Sanak denai Arka Putra Minang. Batanyo nyo ka denai kwa. Mak manderen ko beradik kakak balimo mak laki-laki ampe seorang berusi manderen. Punyo arato dari nenek dan ada baladang sawit ada batanah basawah. Setelah manderen ko meninggal, sebelum meninggal manderen latas sisi aja mak. Setelah manderen meninggal dan kami anak dari bandeh ko dak dapat maulah sawit ko dek mamak kami tu mak. Apa yo mode tu adek di Minangkabau? Ko pertanyaan yang paling menyakitkan ujungnya aku masa nak. Kezaliman dan nyobuek de mamak anak kita kwa. Kezaliman dan nyobuek kwa. Sainggo bertanyalah kemenakan tersebut. Apa yo modeko adek di Minang? Oi nak sayang denai jalehan anak nanalah hidak barindu kwa. Indak mode tu adek di Minangkabau do nak kanduang, ndak modeko do. Kalau adek dan sabana adek di Minangkabau, jangan di Minangkabau dan anak yatim ko disantuni dalam Islam. Lah itu kaji tu. Anak yatim piatu ko gitu sayangi, gitu santuni. Tu dalam Islam baru. Apalagi awak Minangkabau ko, adek basandi sarak basandi kitabullah. Lah jadek, lah jalena. Ada hak anak di situ. Bisa anak maulah sawit tu. Bisa sanak maulah sawah tu. Cuman kini basobo jo mamak nan dak bautak nan dak babanak kampu kaki nama rumah. Dak ada le taluk paku kacang balimbiang tampuruang lenggang-lenggangkan. Bawa ke kinci ke seruaso. Anak di pangku kemanakan di bimbiang. Dak ada basobo le doh. Bago den kecen betu. Kalau you lah dak tahu dak ada lah katenggang kemanakan ke mamak le ta pangku jo kemanakan le do. Le ta bimbiang jo kemanakan le do. Jadi kini lah anak esrenya tantui nyo nak kemanakan ne dak. Oi mamak. Idak ko ibu mencelik kemanakan tanya ayo. Kemanakan tu darah ragiang siadu. Darah ragiang dan sanak berusia wak. Nan sana perisewa tu dah ragian dari sialo. Mambue anak yatim ko tanyayo sanak badoso gitu dia. Agian lah. Mano nan jatah Hindu nan bisa nyo kelola suruh kelola deh nyo. Dak ditikam modeko kemanakan gitu do. Kalau ditikam mode tu sanak taibo hati anak yatim dia rumah. Lah. Dak ka membuat kayu kalau mode tu sanak dua lai 10 hektar tanah ladang sawit tu ya. Tidak ka membuat kayu do. Dak ada berkah do. Karena sanak lah memakan jatah orang lain. Lah memakan jatah anak yatim. Dak ka basobok berkah do. Jadi sebelum talambe le sanak sebelum taibu hati bana kemanakan ko lai. Kalau lah taibu bana ti kemanakan ko wako capek balien balhe de tanah wako. Koreksilah mamak nalah salah jalan kwa. Mana jatah kemanakan awak agen ke kemanakan. Kemanakan ko dek tadi buat ti mo dek ko ado jatah Hindu sedangkan dari Hindu lah tanya yo jo dek awak. Dek nak berampek kwa. Akini batambah jo tanya yo balik baru le. Lah mati Hindu tambah katanya yo kemanakan kita. Ndak bisa dialie do dun sana batanyo orang kemanakan siadu. Kayak itu yang tanyo dulang kan? Na rusak namo dun sana yo nah. Tolonglah ubahlah sipek lobo tamak tu sipek binatang tak sipek awak manusia tu. Lah, ubah barang itu ibu awak mencelik kemanakan. Mamak ko. Yulah banyak mamak dan salah jalan kini deh. Oi, tu nalah nang kayo. Kau le ado jo mamak nang batu-batu di Minangkabau ko agak tolonglah go orang-orang sepembirian ko. Nama nayo saya kerajo Dak terpikir dia kemati bah siku-siku Deh kelinggaman den ibana kelinggaman den. Pika den pangalah. Nah ijo celoteh den kok lek sadar biasa sadar lah lei. Karena idi kemati lantaan siapa awak punyo. Nang punyo awak saya nak kiri makan nang punyo orang jadi selamean lo lei. Mare duit modeko kemanakan mamak. Ba mamak go.
Pagunon lah seketik hati nurani mamak tu Ha? Ida akan membuat kayu do sana walaupun 10 hektar sawit sana tu Ni tinggal orang gaet tu Tapi ada hak anak yatim dan sanak lantaan yang sana. Dak kado berkah do. Picayolah kaden. Itulah janji Tuhan Allah itu numah. Sedangkan dalam Islam lah dikecian awaknya suruh santuni anak yatim. Ikolah jaleh kemanakan awak seorang lah jadi yatim tak berindu lah. Tidak basantuni dah awak doh. Kamano pangana mamak. Kadang langkangan ke perlu mamak ke dindiang. Nak sadar mamak capek? La ilaha illallah. Yulah banyak tanya ayu awak Minang kaboko. Jadi den kecen kanak gue nang kamati ninduk aku. Dak ada adik Minang nang salah do sana. Dak ada adik Minang nang salah do. Adik Minang lah diatur cuman penyelenggara kuah. Nah mamak-mamak kita kok banyak nan pandi-pandi. Banyak nan bele-bele. Dek akuk tadi itulah, dek camak tadi itulah. Lalu po jo kebenaran. Lailanya tutui hati dia Tuhan Allah. Lah.